Legenda głosi, że gdy Bóg stworzył świat, zapomniał o jednym małym zakątku. Widząc to, anioł wysypał tam resztkę najpiękniejszych darów, błękit jezior, złoto piasków i głęboką zieleń borów. Tak powstały Kaszuby. Ale tam, gdzie pojawia się piękno, zawsze pojawia się zazdrość. Diabeł nie mógł znieść tego raju. Stworzył więc zdrzadło, magiczne lustro. Kto w nie spojrzał, widział świat na opak. Dobro brał za głupotę, a niewolę za spokój. To lustro miało odebrać Kaszubom duszę. Ale doszło do walki. Lustro pękło, a jego miliardy odłamków spadły na kaszubską ziemię, mieszając się z piachem i błotem dróg. Większość ludzi mija te odłamki obojętnie, ale są tacy, którzy na nie nadepną. Albo tacy, którym pył ze stłuczonego lustra wpadnie prosto do oka. To jest przekleństwo Remusa. On nie widzi świata takim, jakim chcą go widzieć inni. On widzi prawdę ukrytą. Widzi, że jego lud śpi, zaklęty przez obcą moc. Widzi, że królewna, dusza tej ziemi, woła o ratunek z głębin jeziora. Zapomnijcie o bajkach z dobrym zakończeniem. To jest historia o samotności proroka. O człowieku, który musiał stać się szaleńcem, by ocalić resztki godności swojego narodu. Zapraszam was do świata Aleksandra Majkowskiego. Świata, w którym jeden mały wózek z książkami był groźniejszy dla imperium niż cała armia. Zło nie zostało w chmurach. Ono spadło na ziemię i wsiąkło w kaszubski piach. To, co w micie było walką demonów, w rzeczywistości stało się codziennością małego, bosego chłopca. Remus nie wiedział jeszcze, że nosi wokół odłamek prawdy. Wiedział tylko, że każda sekunda w pruskim folwarku jest walką o oddech. Remus nie rodzi się w pałacu, rodzi się w pyle pruskiego folwarku. Jako dziecko jest popychadłem, symbolem losu tysięcy Kaszubów tamtego czasu. Jest lękliwy, cichy, uznawany za słabowitego. Ale w tym kruchym ciele Majkowski umieszcza duszę olbrzyma. Folwark to nie tylko miejsce pracy, to metafora więzienia. To świat, w którym Kaszuba ma tylko pracować i milczeć. Remus od dziecka czuje, że to nie jest jego świat. Tu pojawia się jedna z najbardziej niesamowitych postaci literatury – strach. To nie jest zwykłe bać się ciemności. Strach Remusa to postać oniryczna, która towarzyszy mu krok w krok. Strach symbolizuje zbiorową traumę narodu. To wieczny lęk przed karą, przed pruskim urzędnikiem, przed byciem gorszym. Remus musi żyć ze strachem, by później móc go pokonać. To walka o wyjście z mentalności niewolnika. Edukacja Remusa nie odbywa się w szkole, gdzie mówi się tylko po niemiecku. Odbywa się przy ognisku. Stary pasterz przekazuje mu ustną historię. To tu Remus słyszy o kaszubskim zwierciadle. Według legendy diabeł stłukł lustro pokazujące prawdę o Kaszubach. Odłamki wbiły się w ziemię. To moment inicjacji. Odłamek lustra zmienia optykę Remusa. Nagle szary folwark znika, a chłopiec widzi jutrzenkę. To nie jest halucynacja. To powołanie. Remus widzi królewiankę, uwięzioną duszę swojej ojczyzny. Ona jest piękna, ale nie ma. Czeka na kogoś, kto przywróci jej głos. Od tej chwili życie Remusa przestaje należeć do niego. Zostaje wybrańcem losu. To niezwykle tragiczny wątek. Dziecko, które ledwo trafi przetrwać dzień, bierze na swoje barki ciężar ratowania całego narodu. Remus decyduje, nie będzie kolejnym parobkiem, który umrze w zapomnieniu. On odnajdzie zaklęty zamek, choćby miał iść przez całe życie z wózkiem pod górę. Lata mijały w cieniu strachu, ale wizja królewianki nie blakła. Remus zrozumiał, jako parobek nie zdziała nic. Musiał stać się niewidzialny, by stać się groźnym. Wybrał zawód pobytnika, człowieka, który jest wszędzie, a którego nikt nie bierze na poważnie. Wózek stał się jego koniem, a igły i nici jego zbroją. Ale to, co ukrył pod deskami, było prawdziwym celem jego wyprawy. Remus kupuje wózek. Na pierwszy rzut oka to akt desperacji biednego człowieka. W rzeczywistości to zakup mobilnej ambony. Pobytnictwo to stan ducha. Remus nie chce gromadzić majątku. On chce pobyć z każdym Kaszubą. Wchodzi do chat, gdzie śmierdzi biedą, i do dworów, gdzie pachnie cygarami i zniemczeniem. Majkowski pokazuje tu Remusa jako postać chrystusową. On idzie do swoich, a swoi go często nie przyjmują. Wózek Remusa staje się symbolem przetrwania. Dopóki wózek jedzie, dopóty sprawa kaszubska nie umarła. Wtedy pojawia się on. Trąba. Postać genialnie skontrastowana. Jeśli Remus jest duchem Kaszub, to trąba jest ich ciałem. Trąba nie widzi duchów, widzi za to nadjeżdżającego żandarma z odległości kilometra. Trąba nie czyta poezji, ale potrafi tak huknąć, że z drzew spadają liście.
To najważniejszy duet w literaturze pomorskiej. Trąba to instynkt przetrwania. Kocha Remusa jak brata, choć uważa go za dziwaka. Ta relacja uczy nas, że wielkie idee potrzebują siły fizycznej i lojalności, by nie zostać zdmuchnięte przez historię. Remus nie był w tej drodze sam. Miał Trąbę, człowieka, który był jego ziemską kotwicą. Jeśli Remus był wzrokiem narodu, Trąba był jego pięścią i ramieniem. To on chronił wózek przed błotem i pruską kolbą. Ich przyjaźń to dowód na to, że nawet największy wizjoner potrzebuje kogoś, kto poda mu chleb. Była też Martusia, symbol życia, które Remus mógł mieć, spokojnego, ciepłego, w rytmie pół roku. Ale odłamek lustra w oku nie pozwala na spokój. Remus musiał wybrać między miłością do kobiety, a miłością do zamęczonej ojczyzny. Każdy kilometr jego wędrówki to ból serca, o którym nigdy nie mówił głośno. Pruscy urzędnicy wiedzą, że Remus coś knuje. Szukają towarów bez akcyzy, ale Remus szmugluje coś znacznie groźniejszego – tożsamość. Każda książka przekazana w tajemnicy to odtrutka na pruską szkołę. Majkowski demaskuje tu mechanizm kolonizacji umysłów. Niemcy chcą odebrać Kaszubom język, by odebrać im ziemię. Remus, dając im książkę, mówi: pamiętajcie, skąd przyszliście. Remus odwiedza też dwory. Tu spotyka najgorszy rodzaj wroga – obojętność własnych elit. Widzi ludzi, którzy dla świętego spokoju i kariery w Berlinie wyrzekli się nazwiska, mowy i wiary. Ta scena to oskarżenie Majkowskiego pod adresem wyższych sfer. Remus, nędzarz z wózkiem, ma w sobie więcej godności niż panowie w jedwabiach. To tutaj Remus w pełni rozumie, że jego królewianka jest więziona nie tylko przez Niemców, ale przez strach i pychę samych Kaszubów. Czernik to nie jest zwykły łotr. To najgorsza twarz kaszubszczyzny – zaprzaństwo. On jest dowodem na to, że smok nie tylko atakuje z zewnątrz, ale pożera nas od środka, mamiąc zyskiem i wygodą. Walka z Czernikiem to dla Remusa walka o to, by Kaszubi nie stali się narodem lokajów. Remus wkracza w smugę cienia. Nie jest już tylko handlarzem, jest prorokiem, którego nikt nie słucha. Jego wędrówka staje się coraz bardziej oniryczna. Granica między światem rzeczywistym a mitycznymi Kaszubami ostatecznie pęka. Remus wie, że czas ucieka. Szuka zaklętego zamku z desperacją człowieka, który czuje oddech śmierci na karku. Ludzie we wsiach nie widzą już w nim bohatera, widzą szaleńca. To najważniejsza próba. Czy Remus uwierzy w swój obłęd, czy wytrwa w swojej wizji? Podróż przestała być handlem, stała się pielgrzymką. Każda wieś, każda przeczytana książka przybliżała Remusa do smoka. Ale im bardziej budził innych, tym bardziej on sam stawał się samotny. Świat rzeczywisty zaczął pękać. Prusacy nie byli już tylko urzędnikami, stawali się sługami mroku. Trąba czuł, że wchodzą w krainę, z której nie ma powrotu. Nadchodzi czas konfrontacji ze smokiem. Ale uwaga, Majkowski nie napisał bajki dla dzieci. Smok nie zionie ogniem, on zionie zapomnieniem. Pierwsza głowa to pruski urzędnik, który zakazuje kaszubskiej mowy. Druga głowa to bieda, która zmusza do wyjazdu za ocean. Trzecia głowa, najstraszniejsza, to pycha i wstyd własnych rodaków. Walka Remusa ze smokiem to walka o duszę każdego napotkanego człowieka. Każda książka, którą Remus zasiał w poprzednich rozdziałach, to cios zadany bestii. Śmierć Trąby to moment przełomowy. Dlaczego musiał zginąć? Ponieważ Trąba symbolizował fizyczną siłę ludu. Jego odejście oznacza, że epoka siły mięśni się kończy. Remus zostaje sam. Bez swojego Sancho Pansy, bez ochrony, bez wsparcia. To ostateczne odarcie z ziemskich atrybutów. Teraz Remus musi stać się czystą ideą. Ta scena ma złamać serce widza. Pokazuje cenę, jaką płaci się za wielkie marzenia. I wtedy uderza jastrowy dzwon. Wielkanocny symbol zmartwychwstania. Dla Remusa to sygnał, że królewianka się budzi. To mistyczna kulminacja powieści. Dzwon ogłasza, że duch narodu jest nieśmiertelny, mimo pruskich kajdan i mimo śmierci Trąby. Remus umiera, ale nie przegrywa. Ciało Remusa spoczęło w ziemi, którą tak kochał, ale on sam stał się czymś więcej niż człowiekiem. Stał się opowieścią szeptaną przy wieczornym ogniu. Jego klęska była tylko złudzeniem, bo ziarno, które rzucił pod nogi pruskiego smoka, właśnie zaczęło rozsadzać fundamenty jego zamku. Śmierć pobytnika była narodzinami mitologii. Gdy Remus zamknął oczy, wielu myślało, że to koniec szaleństwa, ale przy jego mogile stał Hieronim, młody, wykształcony, nowoczesny. On nie szukał już zamków w jeziorach. On wiedział, jak zbudować je w rzeczywistości.
Remus był zasiewem, Hieronim miał być żniwem. Hieronim to Remus wykształcony, Remus, który potrafi przekuć legendę w realne działanie społeczne i polityczne. Życie i przygody Remusa kończą się wielką lekcją. Bohater musi zginąć, aby narodził się mit. Remus stał się ziarnem, które wpadło w kaszubską ziemię. Co kaszubskie, to polskie. Co polskie, to kaszubskie. Dzisiejsze Kaszuby z ich językiem w szkołach i własną flagą to zrealizowany sen starego handlarza z wózkiem. Remus wygrał. Musimy wrócić do początku, do tego przeklętego i błogosławionego lustra. Majkowski nie napisał legendy o szkle tylko po to, by ozdobić historię. Zwierciadło to świadomość. Gdy jest stłuczone, widzimy świat fragmentarycznie. Widzimy tylko biedę, tylko wroga, tylko własny interes. Remus, znajdując odłamek, zyskał przekleństwo prawdy. Widział naród tam, gdzie inni widzieli masę ludzką. Misją Remusa nie było zbudowanie zamku, ale posklejanie luster w duszach rodaków. To najgłębsza warstwa filozoficzna książki. Każdy z nas nosi taki odłamek i od nas zależy, czy odważymy się przez niego spojrzeć. Nie można zrozumieć Remusa bez jego stwórcy. Aleksander Majkowski pisał to dzieło przez dekady. Był lekarzem, społecznikiem, redaktorem. Walczył z pruskim systemem nie mieczem, a piórem. Majkowski zmarł w lutym 1938 roku. Nie doczekał pełnego wydania swojej epopei. Nie dożył II wojny światowej, która dla Kaszubów była czasem eksterminacji. To nadaje książce wymiar niemal profetyczny. Majkowski przeczuwał, że idzie mrok i dał swojemu ludowi Remusa jako duchowy ekwipunek na najcięższe czasy. Co dzisiaj zostało z Remusa? Wszystko. Dziś Remus to nie tylko postać z książki, to symbol oporu przeciwko unifikacji. W świecie globalizacji, gdzie wszystko staje się takie samo, Remus uczy nas, że lokalność jest uniwersalna. Jeśli potrafisz kochać swoją małą ojczyznę tak mocno jak Remus, to jesteś w stanie zrozumieć i szanować każdą inną kulturę na świecie. To paradoks Majkowskiego. Im bardziej jesteś kaszubski, tym bardziej stajesz się obywatelem świata. Historia Remusa nie kończy się porażką. Hieronim wziął jego wózek i zamienił go w potęgę kultury. Dziś, gdy słyszysz kaszubską mowę i widzisz czarno-złotą flagę, wiedz, że to zasługa tego jednego wariata z wózkiem. Remus wygrał, bo znalazł następców. I ty, widzu, trzymając to cyfrowe zwierciadło w dłoni, też jesteś częścią tej misji.